Baksa borok mung bati hai ungu. Bunyo pilala hai kaba pohor na thangtani. Sak khamui gerawui komori thango. Nungke bani bagui jesek pano khlaji sacha bonono pogonya thangnai. Wan sugi nai khatamu jani hai ungu. Je tempas ni bagui hamjangnai borok salbrom no tongthogi tongi mano. Phia je kubi bukhabai hamjangnai borok salbrom no dukhu kosto mano. Hamjangmani chabawo ang keseng ningui thangya. Esenei thangka ani sajokjak imang. Thorkari chakri tai kubi hamjangma jephar phano kubi tong kosom tongnai rok mania. Rang pusabai bebe kisuno pai mano. Hiya kubi hamjangma noya. Je hamjangmani ukulugo nini thani mung sanaya. Obose kubi kathar hamjangma. Baksa borok sak tongthongni bagui unyi tongthomung no segui nabo. Ubama borok no sawo na singi tongni salsani bagui kaham no phainai hinai. Phia kubi kokho omosi je borok no kubi bukhabai hamjago. Bono maya mokolni muktri jotono nuku. Phia bukhani ruwai mungkhe kebo nungkya.